Due Alexandra O'Neill esithi ke Sunshine imizuzu masiyenze beyi-14 ngoku ibethile intsimbi ka-11 o'clock. Thank you so much Khaya ngeendaba zika-11 o'clock utshilo wathi iindaba ziyabuya phaa ngentsimbi yokuqala zawube zisiza ngolwimi lwesingesi. Welcome to the third and the last hour of Umasakana. It's time now for Babies 101. Feeding first steps. We've got all the baby talk you need. Let's go together with Babies 101. Feeding first steps. We've got all the baby talk you need. Let's go together with Babies 101. Right, sinjengoba besenditshilo ndathi ke now we shift gears a little bit sisuka kwimiba yoluntu nobudlelwano siye kweyona nto ixhaphakileyo emakhayeni ethu impilo yabantwana. Namhlanje on Babies 101 segment sijonga umba owenza abazali abaninzi bangalali ebusuku. Colic in babies. Abazali abaninzi bayazibuza, why does my baby cry for hours? Ndiyamondla, guqula qho xa silele ndiyamthuthuzela kodwa kayeki ukukhala. Namhlanje ke sibuza umbuzo olula kodwa obalulekileyo. What is colic? Yintoni kanye i-colic? Siza kuncokola ke noDr Indiphile Gwanya, yena ke ngugqirha wabantwana ukuze asincede siqonde le meko ukuba ibangelwa yintoni kwaye abazali bangalawula njani na. Doc, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Kuma. Mandes Bulsele, nakuba phulaphuli bevukani community radio. Siyabulela nathi ngokwenza ixesha nathi. Sana intoni i-colic? Colic, I'm gonna say kwangoma ndiqale ndicacise uba ubona ntoni uze uthi umntana okanye uthi umntana siyamkrokrela uba une-colic. Yeah. Umntana okhalayo for ixesha elide for isizathu esingabonakaliyo. So akalambanga, akagodoli, yonke into ijongiwe but fumanisa uba uyakhala. Siye sisebenzise ke irule ethi lo mntana ukhala for at least 3 hours iintsuku zibe 3 evekini and le nto yenza for iiveki ezintathu for us to get to a point where we say now yi-colic lena. Lo mntana ukwi-age usukela phaa ku-3 weeks, iqala phaa ku-3 weeks to 6 weeks and umntana xa ifika ku-3 to 4 months ibe seyiyekile. So uyakhala, ukhala ungathi kukho into emlumayo esiswini for ixesha lide, akho nto inokwenziwa emenza uba athule and ke ngoku emva kwexesha alale abe ngathi khange abe nanto futhi alale abe right imini yonke, phinde futhi ngelaa xesha linye okanye late aphinde aqale kokwakukhala. Akho nto ibonwayo ekunothiwa nantsi uyagula okanye uyahambisa okanye kwinto emlumayo but usually sicinga into yoba mhlawumbi inento ekwenza nokumatshorisha kwesisu sakhe. Abanye abantwana babinayo, so it's not like ngumntana uba nayo into ye-colic. Sometimes yesikhokhela into yoba mhlawumbi akabhodlanga kakuhle, mhlawumbi ukutyayo akakudigesti kakuhle but ibe ikukukhala komntana okungacacisekiyo uba kwenziwa yintoni for 3 hours ngemini, senzeka iintsuku ezibe 3 at least evekini and yenzeka for iiveki ezintathu. So akakwazi ukukhala namhlanje umntana sithi une-colic namhlanje. Kufuneka kudala esenzeka le nto and zonke ezinye into sesiqinisekile into yoba zikho before sithi une-colic and asiyazi uba kakuhle yenziwa yintoni. Abanye abantu bazothi ngumoya but igama layo esisebenzisayo le-medical term would be colic. Nanku ke ngoku umntana wam uyakhala doc for the next 3 weeks. Hours zibe 3. So what do I do? Okay. The first thing efuneka before sithi umntana une-colic, funeka siqale siqinisekise uba akanayo enye into engeyo-colic. Okay. So funeke ngokudibane nomntu oyi-health professional azokubuza ezinye questions ezizawususa uba sikrokrele uba mhlawumbi unenye into agulayo lo mntana. So by the time sithi une-colic sesiqinisekile uba akaguli yenye into. So izinto ezibalulekileyo funeka uziqaphele xa umntana akho ucinga uba une-colic, ukunyukwa, le nto kuthiwa yi-reflux ngesingesi. So umntana either uyatyekeza, mos siyayazi uba umntana uzatyekeza nje kancinci into encinci but if umntana wakho utyekeza into eninzi okanye utyekeza rhoqo okanye wenza le nto kuthiwa kunyukwa, where ubisi nawo luyaphuma ngomlomo after umntana etyile, liyaphumla nangempumlo, naw funeka ukrokrele ngoba mhlawumbi le nto le ndicinga uba yi-colic ayo-colic, nomntana ukhaliswa kube nyuka kakhulu
If umntana simbhodlise kakuhle uzoba nomoya ongaphumanga. Before ndithi umntana une-colic funeka siqale siqinisekise into yoba ezinye izinto ezi siyazimanage, because commonly you find that abantwana abaninzi abaleyibhelwa esifuba bane-colic banengxaki ye-reflux okanye ababhodli kakuhle, so isisu siyagcwala and then olwabisi luyanyuka. Then after ke ngoku zonke ezo zinto zisusiwe kwathiwa akaguli lo mntana, akana-reflux, ayikho enye problem, akana-constipation, this is just colic. Then i-colic ke ngoku umntana uzayi-outgrowa xa ifika ku-4 months. The only things you can do is to calm umntana wakho nawe ube calm xa ifikile elaa xesha loba akhale. Make sure that ubhodlile kakuhle, umgcine esandleni, because abantwana abane-colic they prefer uba sesandleni. Also because iyabathuthuzela la position yobekwa kulaa position yobhodla. So ungangxameli into ubukhawuleze umbeke phansi umntana. Even if utyile wabhodla and seyiphele 30 minutes, umgcine esandleni because that position is comforting. Then ukumroka a little bit, ukummasaja isisu. Zonke izinto zindlela nje zokuncedisana nawe ezumzali, but ayikho into esithi nansi i-cure kanye nansi i-treatment ye-colic. Umntana will outgrow it xa sekufike ngoku la 3 months, 4 months. But siyathanda into yoba siqiniseke kuqala uba ibiyi-colic na okanye mhlawumbi ebelinye Ndifuna ke Doc ngoku sizame ukucacisela lo mama mtsha ubeleke last week. Ndiyohlula njani umntana xa ekhala nje normally, umntana uyalila nje akho nto akho nto itheni, naxa uyamanisene where do I differentiate between the two? Ba hayi umntana ukhala nje apha or hayi lona une-colic? Okay, so umntana ngamnye olusana allowed bakhale for at least 2 hours in a day, but la 2 hours ayidimenanga. So okay. unelungelo loba emane ekhala because ukhala it's the only way a communicate ngayo nathi. So xa inapkeni yakhe imanzi uzokhala, xa ilambile uzokhala, xa igodola, xa isitsha, xa ityabukile. So zininzi izinto efuneka uqala ucinga uba zininzi izinto ezikwenza umntana akhale, so funeka uqala umjonge umntana. Zikhona na ezinye impawu zoba ikhona into emenzela i-distress number 1, because unelungelo lokhala but angakhali ixesha elide. Indlela akhala ngayo uzoyazi ungumzali uba umntanam uyakhala, but xa sele ngoku ukhala kwakhe ingathi uyatswina, ibe nokrasa phakathi, aqinise amanqindi, isisu sakhe siqine, noko ngoku iqhelekanga le ndlela akhala ngayo. Sometimes bade babhene nobhena xa bekhala, especially xa umntana otshiswa i-reflux, which is olwabisi lumane lunyuka, uyabhena xa ekhala, akhala isikhalo esingaqhelekanga esikhwaza kakhulu, then angathuthuzeleki at all, noba wenza ntoni angathuthuzeleki at all. So ayiqhelekanga, but eqhelekileyo uyayazi umntana uyakhala for ixesha elifutshane, uyihoye loo nto ayikhalelayo, athule, alale. Aphinde futhi akhale, umfake ebeleni, atye, ahluthe, alale. But umntana one-colic ngela xesha ifikile la episode ezawuba ila 3 hours akathuthuzeleki. So noba umfakile ebeleni uyakhala, akalifuni ibele, noba uyamenzani until de ibe iyaphela ela xesha, alale ke ngoku abe right emva koko imini yonke. So that is how you would then differentiate isikhalo se-colic esingaqhelekanga nesikhalo esi soba umntana hayi ufuna nje ndimhoye kuloo nto, xa ndifumene abe right. Ndiye ndithi ke abantwini, mkhulule umntana xa ekhala. Mangasakhale kakhulu ungayazi uba kwenzekani, mkhulule, jonga uba akho nto. Sometimes umntana inapkeni imbophe kakhulu okanye kukho into emhlabayo and that's why ekhala. Mhlawumbi irompa itight kakhulu, so mkhulule, uqalele, ujonge zoba yintoni endiyilibalayo, uzame ukumtyisa. But if ke ngoku uyabona uba akavumi, umthathe ke ngoku umzame kule position yokumbhodlisa, which is umbeka ngesifuba ngesiso sakhe apha kowegqini. Then ke ngoku uzama ukumroka and all those things, but zizinto ezo ezincedisanayo, but azizuyinyanga i-colic, ayizuhamba. It's just that just uba nawe ungumzali ucalm it down to try and help umntana wakho naye uba acalm it down for elo xesha. And obviously ufumane uncedo, kube khona umuntu okuphumzayo amthathe umntana. Sometimes izandla ezitsha zenza kube ngcono ukhe uthathe i-chance yoba uthathe i-breath a bit as umzali, cela umuntu akuncedise if ukhona. You've mentioned into yobana Doc
alikho ichiza le-colic but umntana uye ayi-outgrowe laa nto as uba esiya ekhula. Ndiyafuna ke uyazi into yobana mhlawumbi azikho ii-long term effects ezithi zibe ziyamchaphazela umntana sekemdala mhlawumbi kuthiwe no isizathu sobana abe nento ethile kungoba wayengumntana owayenecolic ngokuya wayekhula. Number 2, thina xa umntana ekhala kakhulu umtshintshile inapukeni umntana, umtyisile umntana uhluthi, but umntana akathuli akhala, sithi unomoya. Ingaba umoya ngesiNgesi yi-colic? Okay, mandiqale ngale long-term effects because ilula azikho i-long-term effects ezi-proven scientifically uba xa ubune-colic uzawuba nento ethile. So Alright. umntana angaqhubeka eba difficult, abe nezinye ii-problems ezikhula, abe nee-tantrums, but akukho nto that's eqinileyo esinoyidibanisa phaa. But ke question yomoya, ndiye ndithi siye sisebenzise le term yomoya amaxesha amaninzi to describe zonke izinto zomntana ezimenza into yoba akhale okanye bathi abantu uyapenapena. Zonke ezaa zinto singazi-understandiyo ezibonakala ngathi kukho into emlumayo esiswini kuthiwa ngumoya. But umoya would be wind that has been, gas that has been swallowed by umntwana. Ngeli xesha ancancayo, ancane, aginye, ancane, aginye. Then kube ubisi olu-trapped, umoya, sorry, or gas e-trapped apha esiswini, which is why sifuna umbhodlisa kuqala. That act yombhodlisa isinceda into yoba ubisi lwehle, lube sesiswini lungene lugqithe, umoya obu-trapped uphume, ne? Then umntana wakho uzawubhodla and uve i-sound. But on top of that, apart from the sound oyivayo, uyafuna uba umntana umgcine ehleli kulaa position for at least 30 minutes to 45 minutes. Uqinisekisa into yoba nobisi olu luyaphuma kakuhle esiswini, isisu sizorelaxa kakuhle, igravity itsala ubisi lungene emathunjini, because once ubisi lube semathunjini aluzukwazi uphinde lubuye. So umoya ke ngoku abezinto ezininzi. Umoya, I would think xa umntana ene-reflux, enala sitshisa se-reflux ubisi lumane luphuma, sizothi ngumoya because lo mntana uyakhala. But xa umntana ene-gas etraphekayo xa incancayo emane eginya umoya, sizothi ngumoya. But I think even nje umntana ozipenapenelayo ngokuqheleka nje kwezinto zabantwana ezingenabungozi kuye kuthiwe ngumoya. So sibe nale umbrella ke ngoku yezinto esithi ngumoya. Thina ke ngoku singogqirha sifuna ukwazi uba kwenzeka ntoni, yintoni le uthi ngumoya. So funeka Moya. ngoku ezi mpawu zale nto uthi ngumoya ndizokwazi ucacisa uba no, angumoya. Umntana wakho uyonyuka une-reflux, so masenze 1 or 2 si-treat i-reflux. Angumoya, umntana kwi-constipated, so xa itoilet uva kabuhlungu, so that's why apenapena, so must-treat i-constipation. Versus le nto yoba sithi ngumoya, and then ke ngoku xa sisithi ngumoya si-end apha sisenzani, sinika iyeza lomoya elingazuthini, elingazusincedisa nganto, because umntana ebengakwazi uba avele abe nento kuthiwa ngumoya, sibe singazazi uba iimpawu zayo zithini and yintoni le isikhathazayo ngayo esenza into yoba simnike namayeza, uyabo? So andilithandi igama likamoya, but ndiyali-understand uba lithetha ukuthi umntanam kukho into nje emhluphayo apha esiswini andiyazi, then masincokole ngayo so that sizawufumanisa uba yintoni, sizawunyanga ke ngoku le nto iyingxaki if ikhona. If ayinabungozi sicaciselane kwi-counselling uba no, ayinabungozi le nto, umntana uzoyi-outgrowa, masimyeke nje siqhubekisa simncancisa ubisi lwebele okanye loo formula ke beyitya, singa-edishi ezinye izinto because azizumnceda. Speaking of ukuedisha ezinye izinto, in closing doc, if ndinalo mntana apha endlini uyapenapena wenza zonke ezi zinto sowuzibalulile, ndikhawuleze ndimselise iyeza lomoya eli ndilenzelwe nguNongenile, or what do I do? Musa, kweli gama lesiXhosa lithi musa. Musa ukumnika umntana wakho iyeza lomoya. Ingakumbi xa uzothi kum ulithathe komnye umama. Ungcono wena lo umama ungenile. Awumazi negama lakho lo mama, awumazi uba ulixube njani, elixuba nantoni. Asikwazi ukunike abantwana izinto ezingekho safe, ezingekho proven uba zi-safe, and esiqinisekileyo into yoba azincedisi. So scientifically onke la mayeza asefamasi, akumama uNongenile, akho proof yoba there is actually i-safety, number 1, ebantwaneni abayilo age ozobe umnika yona. Number 2,
akho proof ye-efficacy, meaning that akho proof yokusebenza. So if ungathatha abantwana, for instance, abayi-10, abanye ubanike iyeza lomoya, abanye ubanike i-breast milk, akukho proof yoba aba ubanike iyeza lomoya abazuba na-colic okanye abazuba nazo ezi mpawu. Chances are bonke abo bantwana bobayi-20 bazawuyeka uba nemoya okanye uba ne-colic xa sekufike elo xesha. Into yoba ubumnike iyeza lomoya ayenze mahluko, if anything inobungozi, because asiyazi idosi esebenzisayo, asilazi iyeza uba lifakwe ntoni, asiyazi ubungozi bale nto ifakileyo emntwaneni ona 3 months. Bancinci abantwana ethetha ngabo for uba banikwa amayeza axutyiweyo ezindaweni esingazaziyo, and nathi asiwathesti la mayeza siwava uba okay, nantsi iteaspoon linjani. Amaxesha amaninzi mabi, kuxutywe izinto ezininzi. Even nalawo athengiswa ezifamasi abhaliwe, uyakwazi ukhupha lapha ebhaliwe ngaphakathi ufunde, uzifundele ngokwakho, ubhaliwe phaa eli yeza linobungozi ngohlobo nohlobo, uqhubeke wena ungakhange ulifunde. And ke ngoku asiyirekhomendi nje at all, asiyikhuthazi into yosetyenziswa kwamayeza other than iyeza eliprescribiweyo lacaciswa futhi nalo uba ndikunika eli yeza ngoba lithi xa ulifunda nawe ubone uba li-safe for ages 0 to 3 months, li-safe for ages 0 to 6 months. Next conversation ndiyarhalela sike sithethe ngenkaba. That will be our next conversation. Ndiyayithanda le ndaba yobana sithethe nge-colic. Kuthiwa umntana unezithanguba because zange afumane iyeza lenkaba. Ingaba yinto ekhoyo leyo kanye nje zii-myth zethu zasekuhlaleni? Ikhona into yokuthiwa yinkaba from a doctor's perspective? Uzasincedisa to unpack that. Ayikho? Inkaba eziyikhot ndiyazi, masincokole ngayo. Ikhona into ekuthiwa umntana unenkaba. Ikhona into ekuthiwa umntana unenkaba. And then kuthiwe reason why enenkaba because zange awaseliswa amayeza enkaba. I don't know. Funeka sithethe ngezinto, i-terminology yatshintsha depending uba uphi. For instance, kukho iplate, kukho inkaba, kukho zininzi izinto ezikhoyo. Yes. So at the end of the day, into ebalulekileyo kuba ube safe. Into esiyenzayo emntwaneni mayibe ne-safety. Safety If car. All right. ingozi, ayikho right. All right. Thank you so much. Thank you so much. Free.